Semoga Samawa selalu ya. Katanya saya maju ke sini. Udah siap ini bos? Mau kemana saya? Mau pada turun? Kenapa? Naik lagi dong. Asik. Spesial buat pengantin. Ayo bos. Tujuannya mengarep, aja geleng mengguri. Yang bener anak karep, aja ngungkit sing wis terjadi. Hopa, hey! Asik. Trinanda Muda, Renasti Production. Ayo mami. Demenane pira, mantane anak pira. Lamun lurus sing suci, los menang kawine karo bayi. Kula sering demenan, tapi ora sampe mengkononan. Lamun kakek ragu ing kesucian, buktiakeun lamun wis kawinan. Siapa? Kejeluk wadona kateh Nopi, bos Taiwan sayang masih duwe akal. Teh Nopi bos Taiwan. Lagi, Teh Nopi bos Taiwan. Pengantin saya, bos Arab, bos Saudi Arabia. Aha. Asik. Anya dari Teteh aja, bos Saudi Arabia. Lanjut, bos Saudi Arabia. Kebel hal, bos. Menane ping pira, mantane anak pira Nopi. Lamun lurus sing suci nok Nopi bos Taiwan, nok Nopi kawine karo bayi. Memang kula sering demenan, tapi ora sampe mengkononan. Lamun kakek ragu ing kesucian, buktiakeun mama lamun wis kawinan. Mama Yusuf boleh. Kejeluk wadon nakal Mama Yusuf, nanging kula masih duwe akal. Mama Yusuf lagi. Mama Yusuf. Anopi bos Taiwan. Nopi bos Taiwan. Mama Yusuf. Mama Yusuf. Mama Yusuf. Mama Yusuf lagi. Yang ini siapa? Anopi bos Taiwan. Nopi bos Taiwan. Lagi? Nopi bos Taiwan. Sayang bantuin dong, ini uangnya hemat. Anopi bos Taiwan lagi. Anopi. Tane ping pira Mama Yusuf, anak pira Mama Yusuf. Lamun
Masih